Faib cov no loos fev sab. Koj loos fev sab. Ua li lawv cov tim ub hais loos fev tso seb. Nyob nkawd los ntsuag mas tau ntau tiag. Hnub no peb mus lov ntsuag, nyab thiab tub coj peb mus lov ntsuag. Ntsuag tau tiag tiag. No ces zoo nkaus li tsuas xav tev kuv thiab. Tab rawv los tag. Hnub no los lov nag thiab peb tsis lav kis. Los lov nag peb lov tau ob tshuav ntsuag na. Tau ob tshuav, ib tshuav dab laug nkawd toj pais lawm. Ces tshuav no rau peb pab no ua mas. Peb ua tau los ces tub muab ntim tau ib hnab ib hnab ib hnab no ces ua yuav. Tus twg yuav ces khaws nkawd nkaus xwb. Nyias mam coj mus dias ua nram tsev no. Peb nyob teb chaws no mas lov ntsuag mas tej tias tau ntau tshaj plaws tiag tiag lauj. Cov no yuav coj mus tsau dej no. Coj mus tsau dej seb puas zoo li teb chaws Nplog. Ntau tiag. Tsis tib co tsis siab tsis qis na, tab tom zoo es txij kiag hauv caug siab zoo hauv caug es zoo zoo los nkaus xwb na. Peb lov lom zem kawg. Peb tsis yog lov ua luam, peb lov los ua ntsuag qhaub, peb lov los ua noj xwb. Peb cov txiv ces zaum haus npias xwb tiag. Peb cov txiv zaum haus npias, peb tev ntsuag xwb. Los nyob lom zem ntws xwb. Rau qhov tias peb nyob teb chaws no peb lov ntsuag ces nws tsis zoo li tim ub na, ces peb lov tau ntau los peb mam los tso tev na. Qhov tim ub mas lov tau ces yeej tev tiag tiag ces mam aub los tsev xwb na. Cov plaub ntsuag ntau tsis ntau no li. Tus no yog tus ntim peb cov ntsuag rau hnab, thiab tus no yog tus coj peb mus, yog tus phooj ywg li ntsuag na. Sab tam sim tsis tau noj kiag tub. Ces yog hnub twg tsis tiav, hnub twg txawm tiav peb siv nyiaj npaum li cas los kuv yeej thaiv kiag lawm nyob hauv qhov tsev lawm, kuv tsis ua yam. Tev tau hnab no zoo nkauj tshaj plaws li. Nqa mus rau koj, es kuv mus. Tsij rau ntawm koj, koj nqa mus rau koj mus. Koj maj lawm koj tsij pais. Peb tuaj ua neeb thiab peb tuaj lov ntsuag thiab. Tus no loj tiag tiag. Los koj ntau zoo nkauj no na. Peb ntsuag tseem tsau ntau, peb yog quav tev peb tsis tau tas ib nrab os. Peb los li no ces peb coj los ntsuag qaub thiab peb coj los hau cia tso freezer thiab, peb hau cia rau hwj thiab ces peb noj thaum niaj thaum xyoo na. No mas lub ntuj los nag tsawv tsos huab tsawv li no tab sis mas nyob tau kaj kaj siab kawg.